Croes yn ôl, byr yn newydd o One of the Most Sacred Reviews o fi Al Films heddiw ma. Fyddwn i'n siarad amdan hwn, Fighting With My Family, ffilm newydd gyn. Wel, mae'n rhaid i chi feddwl yn y ffilm newydd gyn The Rock ydy ond, The Rock fawr yn byd i wneud efo ar y cyfan. Ffilm newydd allan o Brydain, sef bio o'r American WWE wrestler Paige. A'i stori hi o sydd ati o Norwich yn wrestlo i Thati, holl ffordd i fod yr WWE champion mwyaf ifanc erioed. Alright, okay. No mwyliad. Reit, beth sydd yn wych amdano'r ffilm yma ydy? Ti'n meddwl amdano'r ffilm fel Fighting With My Family? A be di oedd gwrs ydy bio o rhywun sydd wedi bod yn llwyddiannus yn y byd sports yn hwn? Ond dwi'n gwneud rhyw bio lle mae rhywun wedi bod yn llwyddiannus. A be ti'n gael ar y cyfan ydy? Ti'n gweld nhw'n ifanc, wedyn ti'n gweld y problemau sydd gen nhw. Ar y cyfan weithiau, mewn ffilms yma, mae yna fatha, rhyw fatha adversity yn y dechrau mewn ffordd. Ti'n gweld ti'n ifanc, yr outsider ag yn y blaen, wedyn mae'n cael ei pico i fynd i America i drio allan i WWE, ti'n dilyn y dar yna, a wedyn wrth gwrs y llwyddiant mawr, hyn dod y bencampwr y byd, yn mwyaf ifanc erioed fel hogan, dal i'r dod yma. To, mae'n ei gyd yn gweithio, ond ar y cyfan, be gyd i wedyn di rhywbeth hollol bog standard. A dwi'n meddwl ar gwahaniaeth yn hwn mewn ffordd ydi Stephen Merchant, wrth gwrs wedi sgwennu, a wedi cyfarwyddo o'r ffilm, yn y bydd am eiliad, yn ei ddim gwahaniaeth. A beth mae o wedi gweld yn y stori ydy, ia, sa ti'n gyda'i wneud hynna, ond wyt ti angen rhoi y ffocws yn gyfan gwbl, ddim jyst arni hi, ond arni brawt i hefyd, sef i brawt i Zac, dydw, ac i beth mae'n digwydd o fo, di o ddim yn cael ei ddewis, fo di'r un mae pawb yn disgwyl i gael ei ddewis, mae'n ffordd mae o wedi bod eisiau bod yn wrestlers oedd yn dri oed, di o ddim yn cael ei ddewis, mae o'n cael ei adael ar ôl, a mae'n dilyn wedyn y stori o hi'n trio delio fo bob yn America, fo wedyn yn delio efo'r disappointment o beth sydd wedi digwydd iddo fo yn Norwich, a drwy'r stori yna, dyna sut mae'n tynnu chdi mewn, hefyd efo'r teulu, Nick Frost, Lina Hedlin wych oedd ar mam a'r tad, bob dim sydd wedi digwydd iddyn nhw'r adversity mae'r teulu wedi bod drwy, a dyna lle mae'n tynnu chdi mewn, wyt ti wedyn isio gweld nhw'n llwyddo oherwydd ti'n disgu mewn cariad mewn ffordd hefo'r stori, a dyna ydy'r gwahaniaeth yn y ffilm. Florence Pugh fel Paige, Jack Loudon fel Zach, absolutely fantastic, mae'r cast i gyd yn wych, a mae just un o'r feel-good films na sydd just yn taro o nod yn berffaith. OK, reit, diolch yn fawr am watcher fel bob tro. Dwi'n ôl o fi.